Друзья, мы выехали на свадьбу Салавата. Втроем, без Альберта. На новой тачке купе. Алла бирһә, мин барып етермен. Мин әле көҙгөгә ҡараным да испугалась. Пиланың главный геройына оҡшаған. Спасибо. Ну ты правда, у него точно такая маска, блин. А во сколько свадьба начинается? В 12. Сама церемония в 15:00. Ну, Почему до 15:00, где мы будем шляться? В смысле? Мы 3 часа будем сейчас ехать. Где мы будем шляться, инәң башы? Мы что, мы же к 12 приедем? Не приедем мы к 12, кто тебе сказал? Навигатор? Где навигатор? Прибытие 12:02. Не знаю, папа сказал, что я буду долго ехать. Папа сказал, что я к 2 часам. Недопонятый гений. Правда, что? Никак бармай, что там делать? Ой, ладно. У нас платье полуголое. Нас туда не пустят или захейтят. Анда фейс-контроль. Ҡырылмаған кешеләрҙе индермәйҙәр. Бер ерҙә йөн күреп ҡалһалар, индермәйҙәр туда. После вашего коллагена ҡырынмаймы, ҡырынамы, да вообще ничего не помогает. Берешь. Так что пейте мой коллаген, друзья. Коллаген от башкирской домохозяйки легко внутри. Она раньше до этого не брилась, у нее там подмышки, все у нее, короче, на ногах были волосы. И она как-то раз полностью все побрила. И она такая входит и говорит: «Ой, Азалия, все, оказывается, такое гладкое, такое красивое. А я не знала». А она всю жизнь ноги не бреет, оказывается. Минең аяғымда йөн юҡ. Вот прям күренеп тора. Что, правда, что ли? Что, правда, что ли? Да, вот прям это. Фига себе. А я думала, Вы нет. потом охренеете, когда увидите. Обалдеть. Я Вас думала, тоже на свадьбу не пустят. Сейчас вы будете на раковину ставить ноги и брить. Ты будешь брить ноги. Я просто не могу везде побрить, там раковина. Это дискотека «Авария». А, дискотека «Авария». Братья, кем әле ул? Азале, братья Brothers. Какие братья Brothers? Ну, Татарстандан, который «Лада Седан» тип йырлаған. Шуларҙы. Они не поют «Лада Седан». «Лада Седан баклажан» тип. Это Тимати поет. А, что? Да. У нас, короче, дорожный перекус. Мы кушаем с Азалькой шаурму. Мамина вот. Да, Миляуша опять перед шаурмой решила то, что она хочет ей съесть мороженое. А вам мороженое не купила. Ой, сыҡты ла. Ой, блин, а я вам что-то мороженое не купила. А я думала, у вас останется. Спасибо. Я вам зато өспосмаҡ купила из конины. Еще бер ерҙә пестерға туҡтаһаҡ, все. Точно, папаң әйтмәһә, икегә килеп. А, шулай шул юлда туҡтаһаң, все. Поэтому, Азаля, теперь папаңды аңлайым, который не хочет останавливаться. Даже беҙҙе пес иттермәй юлда. Ну что, ну, беҙҙе даже пестерға туҡтамай, вот Азаля. Сейчас, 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 тип барып етәбеҙ. Как думаете, там красивые мальчики будут, нет? Сегодня же Альберта нет. Я думала, вы для нас спрашиваете. С языке. Я два наряда взяла. Так что, Я три взяла. Охренеть! Реально, что ли? Да, у меня все новые. А я одно. Ты лох, Азалия. А мы мальчику будем клеить. Мы будем мальчику клеить. А Я моложе вас всех, так Я что. как настоявшийся коньяк. С годами лучше. Да. Лучше, да? Я как вино тогда. Тоже с годами лучше. Азалия компот еще пока. Зато безопасно для здоровья. В отличие от вас двоих. А я беҙҙән похмельдән ауырыйҙар. От вас неприятное послевкусие. Точно. Зато как приятно в начале, Азаля. Да. Вначале мы красивыми, вкусными кажемся, да. Ну, короче, мы доехали до локации, где будет свадьба. Свадьба будет вот в турбазе на Арыстау. Здесь какое-то искусственное озеро. Вот такие маленькие горы, красиво все. Вот в этом домике мы остановились, девочки разгружаются. Серебряные, посмотрите, Азалия на туфелькаларын. Несколько пар обуви даже мы взяли. Несколько пар платьев эти взяли. Ана тау башына Бигерәк күп кеше. Не, дофигища кеше килгән. Күрәһегеҙ, менәләр ҙә менәләр тау башына, менәләр ҙә менәләр. Знаете, что там происходит? Оказывается, каждый год там на этой горе, на вершине мусульмане собираются. Зачем, почему, мы эту историю не знаем, дуҫтар. Но факт остается фактом. Каждый год они собираются вот на вершине этой маленькой горы, да. Эта гора священная почему-то считается. А, и почему я знаю? Там, говорит, похоронили какого-то священного мусульманина. Опять-таки, кого, не знаем. Но самое главное тут, знаете что? Там будет петь сегодня Айола. Представляете? Сейчас, короче, я хочу их поймать и взять у них интервью. Апайға әйт, чтобы самый лучший бүлмәне беҙгә бирһен. Потому что беҙгә надо видео снимать. Видео йәмһеҙ күренһә, насар була потом. Ха-ха-ха. Я пользуюсь своим положением. Я рэкетир еще тот. Это самый лучший домик. Мы сюда прошли. Салават даже нам домик снял. Большой, огромный, для молодежи. Ну, я и в том числе. Я тоже молодежью считаю. Смотрите, какое шикарное место. Вот. Это же офигеть. Смотрите, как красиво. Тут даже свой причал есть. Вот и мангальная зона. Лодка. О, блин, на лодке можно даже кататься же. Очень круто. Кто такие? А вы кто? Здорово! Загир Зайнетдинов, народный артист Республики Башкортостан, музыкант, мультиинструменталист, основатель и солист проекта «Этно-шоу» Зайнетдин. Әйҙә, плов ашарға. Плов? В смысле, уже ашайбыҙ, что ли? Эйе. О, это очень хорошая идея. Нам она нравится. Һин выступать итмәйһеңме? Мин хәҙер барып концертта выступать итәм еще. Һин тегендә өҫтә тау башында выступать итәме? Туҡта, түгел, тауҙың аҫтында. Айыула тауҙың башында. Айыула выступать итмәй анда Ренат ҡына. Шулаймы ни? Блин. Айыула булмай. Блин, дуҫтар, прикиньте, оказывается, Айыуланың бер кеше генә выступать итә, Арғамаҡ. А что за сборище-то? Мин һөйләнем дә непонятно. Белмәйем дә унда. Ул шул йыл һайын Роберт Юлдашевтар, ниләр шул эшләйҙәр. Да? Что за священная гора такая? Мин не совсем в теме. Да? Какие-то знаменитости приезжают, что ж, на гору. Ниндәйҙер шейхтар килә түгелме? Шейхтар килә! Һин можешь меня с собой взять тоже? Минең сумканы ҡалдырҙым, Азалия. А мы так хотели породниться. Зайнетдиновтарҙың кландары бар. Ҡоҙа ҡоҙаса булманы. Ай, думали, Салават женится на Азалии, но он женился на Азалине. Бер буква. Ай-яй-яй. Плов ашарға саҡырҙылар беҙҙе, дуҫтар. Туйға туйып барырға тине. Салават үҙе теләгәйне шулай. Теге Уфала үткәрмәҫкә. Ага. А, именно теге ауылса булһын, барып выкуп эшләнек, шыматыртып. Теге. Эй, шулаймы ни? Үҙе бер ни булһын тип. Блин, а беҙ выкупты профукали. Уфала бит нестандартно как-то. Чтоб кеше килһен, берәй заселяться домикка, Мгм. үҙе бер тәбиғәт, Шулай, тишина, шулай. уның теләге буйынса. Туй. Күп кеше бармы? Ул кеше күп бер йөҙләгән почти. Шуның еще беҙ бында. Миндә 200 кеше булғайны туйҙа. 200 кеше. Беҙҙең туғандар күп бит. Ну, һеҙҙең туғандар күп шулай, э. Уфала булһа күберәк булыр инде, ну. Унда китеп бер почти йөҙләгән кеше була точно. В основном беҙҙең яҡтарҙан. В основном һеҙҙең яҡтарҙан. Ай. О, беҙ генә ашап ултыралар. Ҡурышыҡ, по-деревенски. Перед свадьбой. Кем плов бешереп килде? Мин бешереп килтерҙем. Рәхмәт. Рәхмәт. Салаваттың әсәһе йәш кенә матур ғына. Итәк шул Роза килен менән икәүләшеп бешерҙек инде. Көрәшсе бар бит беҙҙең Айгиз чемпион. Белмәйем яны. Чемпион мира был. Чемпион мира вообще. Нифига себе. Трехкратный. Трехкратный. Юҡ инде мин түгел. Мин көрәшсе түгел бит чемпион мира по боксу. По боксу булмаһа ни, по мировому боксу. По телю. Эйе, по языку. По телю. Плов менән телең сарлаймын тәүҙә. Тренироваться итәм. А компот? А компот? Ҡуржытҡа, чтобы туйып барағыҙ. Туйып. Әйе. Компот та төндә ҡайнаттығыҙмы? Эйе, төнө ҡайнаттыҡ. Представляете, дуҫтар, Салаваттың әсәһе төнө буйы плов бешергән. Бына өспосмаҡтар бешергән, бутербродтар эшләгән, компот ҡайнатҡан. Минең ҡоҙағыйым. Эй, был һеҙҙең ҡоҙағый что ли? Әсәһе. А, һамағыҙ. Бына был Юҡ, оҡшамағанһығыҙ. Был бына Салаваттың кәләшенең әсәһе. На меня не злитесь? Почему? Что Салават Зарина менән осрашҡан тип. А я это не видела, можете не Ну ладно. говорить. Һүрәткә төшөрөгөҙ әле. Бына төшөп ултырағыҙ ошо һүрәткә. Бына. Ҡалай тәмле булған тип. Тәмле. Иҫ китмәле тәмле. Хәтәр шәп булған. Тәмле. Тағын ниндәй матур һүҙҙәр бар. Ныҡ тәмле, хәтәр тәмле, яман тәмле. Нимә? Машинаға ултыртманылар, мин йүгереп килдем мин. Әйе. Шулайҙыр ул, шуңа оҡшаған бит. Едой так как имеләр ҙә. Кеймәп килдем мин ҡайғырмаған. Зарина, кил ашап ал. Әйҙә ашайыҡ. Бында ашаталар. Плов ашайыҡ. Әйҙә, әйҙә. Нимә ҡурҡаһың? Зарина ҡурҡа, потому что ул элек Салават менән осрашып йөрөгән. Шаяртам. Шаяртам. Ни һөйләй белмәйһең. Мин балам үҫтерергә яратам да ул. Да. Туғандар һәм яҡындар, бөгөн үҙенсәлекле көн. Бөгөн ике яҙмыш бер тарихҡа әүерелә. Бөгөн мөхәббәт үҙенең иң матур дауамын таба. Не волнуйся. Меня знаете, что Зайнедин, короче, сказал? Че? Не волнуйся, и не такие концерты проваливали. То есть. Яңы ғаиләһе тыуыуына шаһит булыр өсөн йыйылдыҡ. Һәм иң мөһим һүҙҙәр яңғырағансы әйҙәгеҙ, был мәлде бергәләп, күңел менән, ихласлыҡ менән йәшәп үтәйек. Ә хәҙер алҡыштар аҫтында кейәү егете Салаватты саҡырабыҙ. Ты как будто всю жизнь, блин, регистратором работал. Күҙҙәрен яплай Зарина, маҙ килеп. Боится провалиться. Ей слова давным-давно дали. 2 недели назад. Она их не выучила. Вот прямо остался час до регистрации, она учит слова. Вот такие вот безответственные молодежь. Лучше бы мне дали. А, не, я бы точно провалила. Бөгөн һеҙҙең тормошоғоҙҙа яңы бүлек башлана. Яңғыҙ түгел, ә йөрәк һайлаған кеше менән. Йөрөй бында меня бесит. Пожалуйста, мы больше так не будем, не будем, честное слово. А вы даже не спросили, за что же. Ну, главное извиниться. Ну, спросите, почему я буду. А почему? Потому что такие красивые не мои. Вау. Кошмар. Ага, сейчас твоя мама вот эту вот песню выложит и скажет то, что мы пою, посвящаю ее Салавату. Әйтелмәгән мөхәббәт. Кошмар, как у меня ужасно тон лег. Нос ужасный, все остальное хорошо. Отстань, ты не шаришь. За этот Ну вот так вот не может, ошонда ғына мажут, Азалия. Нет, это swag. Какой swag, блин? Это swag. Ты не понимаешь. Как вы это прокомментируете? Вы не понимаете моего swag а. Это что такое? Это baking. Объясни простым смертным, что это такое нам всем, людям, которые тебя не понимают. Это когда ты, короче, много пудры наносишь сюда, и она как бы твой макияж припечатывает. И за счет этого макияж держится дольше, и эти места, они такие выглядят более высветленными. Но это потом вот так стирается. Ты, главное, не забудь стереть, ладно? Я так один раз пошла, Да? да. И что было? Ничего, меня подружка увидела, говорит: «Ты дура, что ли?» А я так по улице шла, еще думала, что ты. Это очень страшно, Азаль, на самом деле. Я знаю. Мин за любой кипиш, үҙең беләң дә. Бер контентты ла ҡалдырмайым, потом посмотрю. Ҡайҙан ултырайым? Артыҡҡа. Не, мин алға ултыртмайым. Ҡара әле, алға ултыр. Даму-то надо сажать вперед. Ох ты, күрҙеңме? Ишекте асып ҡалдырҙы. Кукуруз ашай, представляете? Зайнетдин, оказывается, күҙе ярата икән. Представляете? Күмәкләргә булды. Кукурузный палочка. Мин йөҙ йыл ашағаным юҡ кукурузный палочка. Алып ҡуйым. Еще бына икмәге кимерелгән ята. Кимереп бөтмәгән. Детский машинка. Ай, егеттәр, ала алмай артҡа. Кукуруз ашап барған. Вот представляете ма, какая жизнь у артистов. Ни минуты покоя. Килгән Зайнетдин, значит, нигә туйға. Родной братының туйына килгән, представляете ма? И шул арала решили воспользоваться этим моментом. Ниҙәр? Кемдәр? Кемдәр решили воспользоваться моментом? Әйт әле. Шулар, организаторҙар решили воспользоваться этим моментом и Зайнетдинде попросили йырлап китергә шул тау башында. Мин әле дә ҡыҙ булып тыумаған, без отказа. Эйе, эйе. Алай ҙа бына ҡыҙ булып тыумаған. Йыуаш икәнде беләләр, менә лә төшәләр тип. Шулай булыр ине бына. Ана бит күпме кеше йыйылған, ҡарағыҙ. Я хуйлай бында. Мин ошо машиналарҙы күрҙем дә вообще подумала, что эй, ни, Салаваттың туйына шул ҡәҙәр кеше килгән икән. Мин думаю, нифига себе былар туй с размахом үткәрәләр тип уйланым. А ул, оказывается, какой-то сабан туй икән. Что за изге тау, так и мы не узнали, дуҫтар. Сейчас вот попробуем узнать у местных. Кемде һорарҙыр, Ренат Рамазанов. А, эйе. Короче, улар в теме, мин особо. А, Ренат Рамазанов ҡына арғамаҡтарҙың бер штугы ғына була. Ҡалған ике штугы булмай. Мине тоже йырларға саҡырҙылар. Мине тоже үҙемдең йырымды йырлайым. Самый знаменитый хитымды йырлайым. Мин, мин, матур бисә, ташлап киттең мине ни. Хит всех времен и народов. Не то, что быларҙың какой-то бер толға яҙмаған йырҙары. Сбербанк ҡара күсерә. Зайнетдин мне панамку подарил. Представляете, сам Зайнетдин. Между прочим, Зайнетдин любит делать подарки. Можно, бына уже сходу можно сфотографироваться. Панамкам оҡшаған. На самом деле, бына Зайнетдин, это не первый раз меня бүләк эшләй. Он меня постоянно, вот как минимум осрашает, мне берәй бүләк эшләй. Бүләк эшләйем, что ли, миңә? В смысле? И, конечно. Һин менән беренсе тапҡыр осрашҡанда һин миңә сразу халат бүләк иттең. Да? Яулыҡ бүләк иттең. Уже өс йыл инде бер халат та төшөрмәнем. Башҡа халат юҡ, берәү ҙә бүләк итмәй. Башҡа халатың юҡмы? Юҡ. Шуға күрә мин һиңә бөгөн решил подарить халат. Тыуған көнөң менән. Матур. Оноттоң, что ли? Икенсе килгәндә миңә бәлеш ашатып ҡайтарып ебәрҙе. Ул вообще йомарт мужик, между прочим. Бына әле килгән уже сразу тота килеп, ҡайҙа мин һиңә берәй матур панамка бирәйем ти. Уже ана дөбөр шатыр панамка бирҙе. Күрҙеңме? Вообще, ни? لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد حبيب الله، عليه صلاة الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Мин Миләүшә. Наташ. Эйе, башкирский. О, как. Эйе, мине кеше танымай. Короче, вот, дуҫтар, осраттыҡ наконец-то Арғамаҡтың один из солистов. Ай, Арғамаҡтың. Ну да, Арғамаҡтыҡы бит инде. Беҙ бергә һәр саҡ күңелебеҙ. Хәҙер, короче, Айюланың солисты, представляете ме? Получается, һеҙ Айюланың группаһында состоите бит инде. И Арғамаҡта состоите. Ике группала инде. Так точно. И өлгөрәгеҙме? За двумя зайцами погонишься, шайтып Обоих әйтәләр, конечно. А я обоих поймаешь в случае мына Рената. Расскажите, как вообще повлияла вот эта вот знаменитая песня на вас? Вот такая популярность, мега бешеная, что даже Гагана перегнали, Леди Гагана. Это же вышли вперед аның Бөтә тигән. Нәмә бәйле мына ошо хикмәтле урын менән. Ошо хикмәткә урынмы? Мында Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәләмдең сәхәбәләре ерләнгән. Зәйд улы Зөбәйр, Зөбәйр улы Абдрахман. Ошонда ихлас итеп доға уҡып, халҡым, ерем, телем, динем тип йөрөһәң, иншалла Алла Тәғәлә ярҙам менән шулай итеп бөтә нәмә алға бара. Мына шуға ла, дуҫтар, мына ни, Ринат ике ҡуяндың артынан йүгергән дә и икеһен дә тотҡан. Потому что ул мына ошо урынға йыл да килеп Доға уҡый. Доға уҡыйҙар. И һорай белә. Һорай белер кәрәк еще на самом деле. Evet. Шулай. Алла Тәғәлә биреүсе бит ул. Алла Тәғәлә бул тиһә була ла ҡуя. Ихлас итеп шул ваҡытта үҙең өсөн генә түгел, илең өсөн. Рами Ғарипов әйткән, йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы. Шәйехзада Бабич нимә тигән, ал да сәс нур халҡыңа тип. Ана Алла Тәғәлә нурын алаһың да халҡыңа сәсәһең. Шул ваҡытта һин сәбәпсегә әйләнәң. Мына ошо Айюланың бөгөнгө эше ул бит беҙ сәбәпсе генә. Ул бит беҙҙең генә уңыш түгел. Ул мына нисәмә меңәр йыл буйы сәсәндәр телдән телгә, йөрәктән йөрәккә күсеп килгән ошо Урал батыр эпосы. Ә һеҙгә ҡайҙан илһам килә мына шундай йырҙарға? Күктән килә, йөрәккә килә, халҡым тип ихлас итеп йәшәһәң, килә. Мына бер альбом беҙҙең 10 ай эсендә яҙылды. Ул иҫ китмәле бит ул. Бер тын алып, бер тын сығарғансы альбом килде лә сыҡты. Сит илгә йәшәргә саҡырмайҙармы? Беҙ Арғымаҡ ваҡытынан күптән саҡыралар инде. Ҡаҙаҡтар ҙа саҡыра, ҡырғыҙҙар ҙа саҡыра, татарҙар ҙа саҡыра. Үҙегеҙ килмәһәгеҙ ҙә, хотя бы беҙгә килеп шундай төркөм төҙөп китегеҙ тип. Әйтәм, извините, где родился, там пригодился. Ишеттегеҙме? Где родились, там и пригодились, дуҫтар. Хәҙер останетесь Айюламанмы или Арғымаҡмы? Ике коллективта бар. Ике коллективта бар, апарып Мына бөгөн булмай. Арғымаҡтың сығышы була. Айюла менән кисә ВТБ аренала булдыҡ. Бөгөн килеп Арғымаҡ менән сығышайым. Шунан мынан һуң тағын сығып китәм. Нисек алай өлгөрәгеҙ? Битва поколениеға Айюла менән сығышайбыҙ. Нисек алай өлгөрәгеҙ? Ниәт булһа, ихлас, бөтә нәмә өлгөрөр. Самолет ла ваҡытында аса. Һиңә не обидно мына, что һин мына спокойно туйҙа йөрөй алмайһың. Килгәнһең туйға, и тут мына давай йырҙа, йырҙа мына һабан туйға килеп. Юҡ, Не мында обидно? әйткәндә мине теге Ренат попросить иткәс, Ренат Рамазанов, Арғымаҡ, Айюла төркөмө солисты. Мин уны хөрмәт итәм һәм килеп бер-ике йырымды йырларға булдым. Ярай, өлгөрәбеҙ ҙә инде туйға. Араһында беҙҙең тормош шулай инде, беҙҙең йоҡо ла юҡ. Мин кисә Мәскәүҙә инем, бөгөн мында мин Миәкә районында, Аллаға шөкөр. Эш тип һанайың да ҡуяһың, ишетәһең инде. Мин анда шулай байрамдарға киләһең, бер икешәр сәғәт тороп шулай фото төшәһең кеше менән. Теге арып та китәһең, әйтһәң, үпкәләй башлайҙар бит инде. Эйе. Икенсе яҡтан теге, ну, нисек ишетәһең, менә кешеләр күпме фото төштөләр. Бәлки улар өсөн ул ҡыуаныстыр. Ә шунан фото төшмәһәң, еще высокомерный тиҙәр. Айнада шул Ана Айюланың скандалы булды ла һуң. Даже видеоға төшөрөп бөткәндәр, Айюла үтеп киткәндә анда фото төшмәйем тип. Анда уже вот, какое они имеют право, мы их фанаты, тип, помнишь, бер скандал Әй, әй. булған. Һинең шулай булғаны бармы? Булғаны бар, иногда даже әрләшкән ваҡыттар булды. Теге Әй, ысын ашығып китеп бараһың бит. Аһа. Ә кешеләр киләләр, тотоп алалар. Мин беләм, туҡтаһам, бына толпа йыйыласаҡ. Аһа. Ә ул толпа йыйылһа, унда уже теге Һин һуңларға можешь икенсе выступлениеңә. Вот, вот килгәндәр һине күрергә мына. Һинең Юҡ, фанатларың. һине күрергә килгәндәр. Шул Выступление. шуға беҙҙең эш шулайыраҡ, Аллаға шөкөр, ҡайҙа барһаҡ та Башҡортостанды күтәреп, үҙебеҙҙең ҡурайҙа уйнап, ҡумыҙҙа уйнап, ошо июнь айында ғына Кремль залында выступать иттек. Лужникила выступать иттек. Бөтөн ерҙә башҡортса йырлайбыҙ. Мин уйлайым, ул ҙур беҙҙең өсөн ниҙер тип, еңеүҙер тип. Сөнки бөтөн Рәсәйҙең ҙур-ҙур фестивалдәрендә хәҙер башҡорт йырҙары яңғырай. Минең өсөн ул ҙур еңеү. Тағын берҙе. Нисек кәйефтәр? Мөмкин әҙерәк кенә ҡысҡырып, һыҙғырып. Поддержите, пожалуйста. Давай, давай, давай. Jumping. Jumping. Бында Роберт ағай Юлдашев еще. Короче, дуҫтар, представляете ме, был һабан туйға вообще ныҡ знаменитостар килгәндәр. Даже мына Роберт ағай Юлдашев килгән. Вы представляете ме, мына. Ваҡытында мине Роберт Роберт ағай ошо юлға саҡырҙы, миңә ошо юл тураһында һөйләне. Итеп рәхмәт. Уның капитальный ағайым. Шуға беҙҙең автобусға рәхим итегеҙ. Аҙаҡ ракета һымаҡ осаһығыҙ, иншалла. Шунан килеп доға ҡылһаң, нисектер бына юлдар асылып китә, бәрәкәт килә. Шуға ни алдан ҡуйған маҡсаттарға еңелерәк ирешәһең. Әле иҫемә килеп төштө. Һеҙ әйттегеҙ, бына шундай изге урын бар. Мин шунда барып гел теләктәр теләйем тип әйткәнегеҙ. Әй, бына ошо урын Алла Тәғәләнең саҡырыуы буйынса ғына киләләр тип әйтәйем микән? Үҙҙәре теләп теләк белдереп килделәр. Бына мин, между прочим, чисто случайно бында бөгөн килеп эләктем. Значит, мине Аллаһ Тәғәлә тоже саҡырған. Аллаға шөкөр. Блогер Миләүшә. Мине бында берәү ҙә танымай. И мин тоже апайға әйтәм, бына әле автобуста теге Роберт ағай Гүзәл Дэнс ни группаһы менән килгән бит инде бейеүселәр менән. Мин әйтәм, что-то апай таныш, мин әйтәм, ҡайҙа күрҙем икән? Тип ҡарап торһам, оказывается, это Гүзәл Дэнс собственной персоной, дуҫтар, представляете ме? Это вот бына аның группаһы, аның матур ҡыҙҙары, матур итеп башҡортса бейейҙәр. Концерттарҙа бына Роберт ағайҙы сопровождать итәләр. Эй, мин әйтәм, что-то таныш, мин әйтәм, ҡайҙа күрҙем икән? Гүзәл апай, нишләп бейемәйһегеҙ? Рәшидә Туйсына бит нисә йәшенә хәтлем бейене? Что-то мин оялам. Нимә эшләп? Ҡыҙҙар бында матур. Һеҙ йәш ҡыҙҙарҙа ултыраһығыҙ, между прочим. Почему это оялаһығыҙ? Нимәнән оялаһығыҙ? Мин испан бейеүҙе бейем. Ага. Бер генә сығыш яһайым концертта. Только отчетный концертта. Бына, дуҫтар, артисты уйлап ҡараһаң, в полевых условиях работают. Сәхнәнең ошо яғына костюмдар элеп ҡуйғандар. Бына бында президент ята, бына артистарҙың ни автобусы, бына бында ҡыҙҙар уже бына бейергә әҙерләнеп йөрөйҙәр, бына күрәһегеҙме? Уже прямо в автобусе переодеваются. Девушки, вам можно снимать? Шул арала ашайҙар, тамаҡтарын туйҙыралар, шул арала буянып торалар. Прикиньте, вот все на ходу, все на ходу. Бына артистың тормошо шулай. Кемдәр уйлай, ой, мин артист булғым килә, эштәре ауыр түгел. Да нифига подобного, дуҫтар. Артист булырға һәр кешенең хәленән килмәҫкә может. Это очень тяжелый, между прочим, труд. Бына былар эҫелә ҡояшта торалар, барабандарын ҡосаҡлап. Бына тоже. Вам нравится ваша жизнь? Очень нравится. Это же вы у меня в клипе были. Точно. Представляете, мы дуҫтар. Был, оказывается, минең теге барабанщик, оказывается. Теперь Вообще знаете, как минеке ул. забывают своих. Ҡыҙҙар прямо иҙәнгә, үләнгә ултырып буянып ултыралар. Бына ҡарағыҙ. Эй, Алла. А что, в автобусе места нету, что ли? Эҫе? Һеҙгә нисә йәш, ҡыҙҙар? 14? Оста! Ну, тимәк, 14 шулай йөрөйһөгөҙ ошолайтып, һабантуйҙар буйлап. Ой, блин, вот это да! А родители как смотрят на это, то, что вы вот так йөрөйһөгөҙ, танцуете? Бар гордятся беҙҙең менән. Нет, вообще не говорят, вот, артист тормошо, что за тормош, так не говорят? Нет? Прикиньте, дуҫтар, 14 йәшлектәр. А Гүзәл апай, һеҙҙең получается нимәкәй вообще йәштәр ҙә 14 йәштәр. Получается, һеҙҙең төркөмдә весь уже 14-15 йәштәрме? Юҡ. Или һеҙҙең группалар? И 20, и институттан ҡыҙҙар, кем төрлөсә ҡыҙҙар. Еще оло апайҙар бар. Беләбеҙ, беләбеҙ, Нушайҙа. Заһирҙың артынан бер ҡатынҡай эйәреп, пожалуйста, фото төшәйек әле. Заһир ҡасып китеп бара, представляете? Ну все, уратып алдылар Заһирҙы. Представляете ме? Блин, мин Заһир туйға һуңданым. Вот. Бер асҡысты. Мында килә. Асҡысты биргеҙ. Асҡысты бир, пожалуйста. Шунһыҙ булмай. Мин ысын күңелдән фото төшәм. Юҡ, шул, мин туйға һуңланым, туйға рәхмәт. Туйға һуңланым, рәхмәт. Вот так вот, дуҫтар. Представляете ме? Кешенең күңелен күрәм, йырлайым тип, фото төшәм тип, ана туйға һуңданы бер сәғәткә. Бер сәғәткә туйға һуңданы. Анда уже регистрация бөткән. Вовсю, короче, уже ашап, эсеп, бейеп йөрөйҙәр. Ә беҙ, представляете, бында һабантуйҙа һәптәндә йөрөйбөҙ. Йырлап фото төшөп. Бушҡа. Бушҡа. Бушҡамы? Конечно. Бушҡамы? Бына кем түләй ниңә? И часто еще бушҡа йырлайһыңмы? Эй. Әйме? Бөтөн һабантуйҙарҙамы? Почти. Ну, бөтөн улай булмай инде. Совсем бушҡа эшләһәң бит, штраф ҡаламы? Ага. Ул, например, кеше бит уйлай, рәхәт кенә теге, сыҡтым да сығып яһаным. Әйе. Ә был, мәҫәлән, шунда һине саҡырһындар өсөн, шунда һине эшләр өсөн һиңә бит күпме программа эшләгәнең, күпме раскручиваться иткәнең, күпме там 10 йыл, например, вкладывался себе, или Әйе. там совокупности мин һанап сығарған, там больше 100 миллионов вложено. Мин бөтөн ерҙә бушҡа сығыш яһап йөрөрмөн бит. Мин, в принципе, былай ҙа бушҡа сығыш яһайым. Просто беҙҙең есть затраты. Килер кәрәк, В ашар смысле, һин тоже такой интересный, мин бушҡа эшләнем, һинең семьяң барлығың. Юҡ, мин вообще яратам, мин эшемде просто яратам. Мин аҡса өсөн ул выступать итмәйем. Ул миңә оҡшай эшем просто. Аҡса үҙенән үҙе как-то ниҙә ул, килә, нисектер. Нисек әйтәйем? Әйтәләр ҙә, яратҡан эшен тапһаң, һин ни дня не будешь работать тигән кеүек. Ай, ай. Мин теге как-то вот үҙемдең эшемде ысын башҡарып эшләйем дә, как-то вот үҙенән үҙе бына шулай килә ята. 31 йәшемә тиклем мин даже йәшәргә урыным да булманы, ысын әйткәндә. Ну, конечно, бушҡа йырлап йөрөгәнһең. Опа. Ну все, ҡара, һине как родственники встречают, все злые, на тебя косо смотрят, а нам уже мин күрәм, как ҡырын-мырын ҡарап торалар, күрәме, яман итеп. Да? Блин. Ҡушылалар, әйтергә башлағандар. Әйе. Мин вообще-то кейенеп тә өлгөрмәнем. Услышала голос Шахита. Ҡайҙа барма, меня преследует Шахид ведущий. Везде он, везде. Вообще, мне уже неохота ходить на башкирские мероприятия. Ҡайҙа башҡорттар, шунда Шахид, бляха, муха. Уже неинтересно, честно говоря. Я не знаю, что он такой мега популярный среди башкир, что ли? О боже! Хәйерле. Мин әйтәм, ҡайҙа башҡорттар, шунда, блин, Шахид. Мин уже мероприятияларға йөрөгөм килмәй, честно говоря. Һөйләшә, һөйлә, һөйлә. Һине бер кем дә ишетмәй. Потому что ул весь бер апара. Мин аның уже костюмдарын весь ятлап бөттөм уже. Ярай. Шаяртам, шаяртам, шаяртам. Шаяртам, на самом деле Шахид отличный ведущий. Шуның арҡаһында уны гел саҡыралар. Мин яратам йөрөргә аның мероприятияларына. Кемдер бөгөн аҡса бүләк итә, һеҙгә ултырғыстарға ҡаралған. Кем бөгөн йырлай, шул баҫып тора ала, йәме? Одни и те же лица, блин. Һәм шулай уҡ беҙҙең Бер үк ведущийҙар, бер үк видеомейкерҙар. Һәр бер мероприятиела одни и те же лица. Короче, я переодеться не успела. Дуҫтар. Зато Азалия, смотрите, как оделась. Идәннәрне ҡыҙҙыра, Диварларны яңғырата, Бирегә бир җаным. Ты что, так что ли будешь? Ну ладно. Хәҙер миңә төшөрөп өлгөрөү кәрәк тағы. Ты что такое? Ты на регистратора не похожа вообще. Почему? Ага, ты что, решила затмить невесту, что ли? Нет. Эти двое решили затмить невесту. Нет, нельзя. Нельзя ни при каких условиях затмить невесту. Невеста всегда сама. Ее праздник. Беҙ бөгөн мында Салауат менән Азалинаның яңы ғаиләһе тыуыуына шаһит булыр өсөн йыйылдыҡ. Һәм иң мөһим һүҙҙәр яңғырағансы, әйҙәгеҙ, был мәлде бергәләп, күңел менән, ихласлыҡ менән йәшәп үтәйек. Ә хәҙер алҡыштар аҫтында кейәү егете Салауатты саҡырабыҙ. Ай-һай, Салауат, тыуған илдең ҡото. Ай-һай, Салауат, тыуған ерҙең уты. Ай-һай, Салауат, башҡортондоң ҡаны. Ә хәҙер иң тулҡынландырғыс мәлдәрҙең береһе. Музыка аҫтында кәләшебеҙ һылыу Азалинаны саҡырабыҙ. Бөгөн уны киләсәгенә оло ағаһы оҙатып алып килә. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but Мин яратам. Беренсе күрешкәндән бирле. Салават расплакался, прикиньте, как это трогательно. Он даже говорить не может, плачет и плачет, представляете? Я не ожидала от Салавата Мине такого. Күргәс тә ғашиҡ булдым һәм һинһеҙ йәшәй алмайым тип уйланым. Һәм мин бәхетлемен һин булғаныма. Һинең һәр бер һүҙең һәм бар өсөн рәхмәтлемен һиңә. Мин һиңә һүҙ бирәм. Һәр ваҡыт өс йыл күрешкәндән бирле нисек һиңә ҡараным, нисек һиңә ғашиҡ булдым, нисек һине яраттым. Шулай ҙа артабан да киләсәктә лә шулай итеп яратасаҡмын тип һиңә һүҙ бирәм. Ну все, Салават расклеился. Дальше слова даже говорить не может. Расплакался. Маңҡалары килеп сыҡты. Үлә оказывается, Азалинаны ярата икән. Ана һаман да башҡорт илай, прикиньте. Я благодарю судьбу Очень, за то, что оказывается, она сильно свела наши любит дороги. свою Азалину. Ты стал человеком, рядом с которым я перестала бояться. Ну все, Азалина тоже начала Быть плакать, самим она собой. тоже вот это, Ты моя очень большая сильно поддержка и любит крепкая Салавата. опора. Что Ты веришь мне их даже тогда, чувства когда прям я такие сама сильные, что себя они сомневаюсь. даже не могут справиться со своими чувствами и С тобой плачут. я чувствую себя Оба любимой, плачут, оба. защищенной и по-настоящему счастливой. Я обещаю тебе быть рядом не только в счастливые дни, но и тогда, когда нам тяжело. Обещаю всегда держать твою руку и идти с тобой по жизни на одном направлении. И обещаю беречь то, что мы создали вместе. Ценишь каждый день рядом с тобой и всегда выбирать тебя. Туғандарығыҙ һәм яҡындарығыҙ алдында ҙур шатлыҡ менән һеҙҙе ир менән ҡатын итеп иғлан итәм. Плакал. Дуҫтар, представляете, наш Салават женился. Сколько лет он ходил без девушки, вообще ни с кем не встречался абсолютно. Ну, даже про него ходили слухи, что он немножко этот, ну, другой, другой, другой. Да, на самом деле такие слухи ходили. И вот, представляете, мы резко так прямо встретил свою Азалину и женился на ней, дуҫтар. И прикиньте, что самое интересное, вот это то, что регистратором на свадьбе у Салавата и Азалины была Зарина. Потому что вы же знаете, что раньше, ну, в далеком-далеком прошлом, в очень далеком прошлом у них была интрижка. Интрижка, интрижка, это правда, между прочим. Вот как ты думаешь, почему этот незабываемый момент Салават доверил тебе? Вот меня вот сейчас подписчики тоже. Чего? Нет, я сейчас объясню, потому что я очень часто в своих постах, в своих сторисах читаю стихотворения на башкирском языке. И они, скорее всего, думают, то, что я реально умею разговаривать красиво на башкирском языке, а не на башкирском, ни А, ни Б. Я только могу прочитать красиво выученный текст и все. Ну, нифига подобного. Я вам до этого говорила, почему, друзья. Ну, только ты слишком далеко стояла от них. Бер ғаилә булараҡ. Ярамай, Владимир. Вот. Да? Ай. Почему ярамай? Ну-ка скажи. Ну, потому что жених менән невеста должны одни стоять, или уртала. Мин вообще күренмәҫкә тейешмен, по сути. Она боялась Азалины приблизиться даже к ней, поэтому она за километр от нее регистрацию вела. Потому что же я говорю, еще раз напоминаю, что у них была интрижка, поэтому Не при- было у нас интрижка, Была. там какой-то моно броневали. Бөгөн ну-ка туйҙа, нисек туйҙа? Фото напоминает, что бесплатно, так что ҡурҡмай, килмәгән була. Это твои волосы, что Твои ли? волосы, вот Я не даже верю, у тебя ҡарағыҙ әле. нарощенные были же. Меня миллион раз һораны, Регина. Гонишь ты меня это, не может быть ты. А как так они могли вырасти за В короткий смысле, срок? коллаген от башкирской домохозяйки. Если коллаген от башкирской домохозяйки, и будут волосы такие, как у меня, Всё, дуҫтар. продала. Да. Меня закажешь. Юҡ, ысын, ысын. Ысын хочу, Ысын. ысын хочу заказать. Мне, короче, резекция желудка эшләттем дә, у меня же 3 года одна длина стояла. Ну. Волосы. Потом меня хирург говорит, ты коллаген пить. Я начала пить, и у меня вот это за полгода выросло. Блин, прикольно. Коллаген. Ярай. Ну, тебе и так красиво. Рәхмәт. Тебе же вот так. У тебя же длинные были же. Я стригла. Не актуально, но я хочу все равно. А, ты знаешь, Регина, меня Зайнидин подарил панамку. Да? Вот тебе ничего не дарит, а он меня при Нет, каждой мне встрече... тоже дарит вообще-то. Что он тебе дарит? Вот Он мне такую... детей дарит. Детей дарит. Вот такую панамку, как у меня, он тебе не подарил бы. Хорошо, я еще подарю. Детей. Детей. А меня панамку. Новую. Эй, Алла. Такую красивую ты меня не видела в панамке? Красную, да? Да, такая с лимончиками. Он такой говорит, вот, Милеша, говорит, это прямо твое, говорит, тебя олицетворяет. Говорит, я когда увидел эту панамку, сразу, говорит, тебя вспомнил. И понял, говорит, что это твоя панамка. Один Зайнидин додумался подарить мне панамку. Милеша, башыңа эҫе һуғып ҡуймаһын тине. Да, вот такой вот мужчина. Ну все, туй башланды. Как всегда опоздали. Ҡунаҡ башланған уже, дуҫтар. Это ты опоздала, а не я. Бөтә асыҡҡандар вообще күренеп тора. А я куда сажусь, интересно? Где я сижу, где я сижу? У меня место есть, ну, вообще. Где я сижу? А, все, я переоделась. Ҡымыҙ менән далеко не уедешь, поехали. Ҡымыҙ менән кеше беләһең нисек иҫерә. Элек башҡорттар ҡымыҙ эсеп иҫереп йөрөгәндәр, между прочим. Ысын. Ну, ҡымыҙ эсеп оҙон юлға сығырға ярамай, дуҫтар. Все остановки можете собрать. Настя! Высуши. Дай салфетку. Бында, короче, все семейные. А мы три холостые девчонки приехали на свадьбу в надежде закутить с молодыми парнями. У тебя мама холостая, ты знала, да? А папа об этом знает? Не знаю. Папа есть папа. Это шутка была. Юҡ, мин вообще-то ҡыҙҙарҙы уйлайым, Зарина менән Азалияны. Бер егет юҡ, бер партия юҡ выгодный. Весь семейный паралар. Придется ҡымыҙ эсергә. Башҡа китте. Киленде бер саҡта күргәс, ниндәйерәк хис-тойғолар булды? Республикаға билдәле балаларҙы ысынлап та шәхестәр тәрбиәләгәнегеҙ өсөн һеҙгә, Зөфәр ағай, һеҙгә ҙур рәхмәт һәм һеҙҙән бүләк, сертификат, такси бесплатно Черила, йәме, пожизненная гарантия. По промокоду Салават бушлай, хоть По промокоду Салават вы тоже можете использовать это такси. Вообще Салават эшләү нисек? Иң аҙағы үткән миңә ысынлап та Салават. Выносливый очень, терпеливый. Ул, на самом деле, ныҡ шундай добрый кеше. Изге кеше. Уның эсендә юҡ бына ошондай ҡайбер кешеләрҙең эсендә барыбер берәй буҡлыҡ була. Ну, любой кешелә бар ул. Берәй насарлыҡ, уйлап ҡуйған. Салаваттың ундай яғы юҡ. Бына абсолютно. Ул как будто бына яңы тыуған бала һымаҡ. Уны әрләп тә ташлайһың, уны мин иногда һүгеп тә ташлайым, баҫылып. Потому что ул миңә материал сдавать итмәй вовремя. Миләүшә апай, я вас люблю. Иртәгә бисәгә киләйем. Шунда изгү кәрәк яңа. Шул хәтлем добрый кеше мин башҡа күргәнем юҡ, ысын әйтәм бына. Рәхмәт туйға саҡырған өсөн, Салават, мине хөрмәт иткән өсөн. Бөгөн беҙ Азалина киленебеҙҙе Аллаға шөкөр ҡабул итеп алабыҙ үҙебеҙҙең ғаиләбеҙгә. И никто же, блин, не верит, что у меня свои волосы. Даже у меня вот моя мама постоянно, каждые 3 месяца, или он склероз, или он онота, я не знаю, каждые 3 месяца у меня спрашивает: «Һин сәсең үҙеңдекеме ул? Или һаман да нарощенный?» Мин әйтәм, үҙемдеке сәсем, үҙемдеке. И все это вот коллаген. Так что, девочки, если хотите, чтобы у вас были длинные, густые, красивые волосы, ухоженные, не секущиеся, крепкие ногти на ногах и на руках, пейте коллаген. Азалина попала в очень дружную, красивую семью, это я говорю по своему опыту. Я очень рада, что у меня появилась наконец-то килендәш, одна единственная. Как только первый раз я ее увидела, сразу она нам понравилась, такая милая, уважительная. Видно, что очень сильно Салавата любит. Поэтому, Салават, я за тебя очень-очень сильно рада, мы тебя очень сильно любим, и я прям счастлива, что тебе досталась такая прекрасная невеста, жена. Салават у нас тоже не промах, он, как говорят все, очень добрый, искренний. Отпускаю, и в небо улетает с желтыми листьями наше прошлое лето, с телефонными глупыми письмами. Отпускаю, и слезы высыхают на ресницах. Ну как же синие звезды нам с тобой могли присниться? Беҙҙең өсөн өҙөлөп торған туған булып йәшәүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Алтын туйығыҙҙы тағын да ошолай һеҙгә матур-матур һүҙҙәр һөйләргә насип әйләһен Хоҙайым. Рәхмәт. Бәхетле булығыҙ. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, туғандар! Аллаға шөкөр, ошолай һәр ваҡыт матур мәжлестәрҙә Салаватым, минең яныңда ҡыштарым да яҙға әйләнә, йөрәгемдә бәхет гөлө һинең менән бәйләнә. Ҡарашыңда йылы ҡояш, наҙлы нурҙар балҡышы. Һинең менән таптым мин мөхәббәттең асҡысын. Яҙмышым миңә бүләк иткән иң ҡәҙерле кешем һин. Хыялдарымда аҡ юлы, өмөтөмдә тик һин. Һинең менән һәр миҙгелем нурға, наҙға күмелә. Йөрәгемдә мөхәббәт көндән көн тәрәнәйә. Юлдар төрлө булһа ла, бергә үтербеҙ уларҙы. Һағыштарҙы бүлешербеҙ, арттырырбыҙ шатлыҡты. Матурым, минең бәхетемдә, яҙмышымда һин генә. Мәңгелеккә йөрәгемдә һаҡлармын. Мин һине генә. Мин ныҡ итеп яратам. Все свои платья выгулили, нет? Нет, не все, не успели. Не успели, Да. не успели мы платья все свои выгулить, все наряды достать. Поехали домой, потому что ҡараңғы төшмәҫ элек ҡайтып ҡалыр кәрәк. Мы как Золушки можем превратиться в тыкву. Не дай бог из гостей кто-нибудь увидит, как мы превратимся в тыкву, поэтому мы уехали. Нет, на самом деле Миляуша апа очень расстроилась, то, что там не было холостых мужчин красивых, да. Вы видели, с каким лицом она сидела? А это все потому, что не было холостых мужчин. Поэтому вот мы и уехали. Не потому, что вот нәмәкәй ҡараңғы төшә. Это все сказки. Ямғыр яуа башланы, ә бында юлда ана күрәме тайҙыра. Күрҙең? Охренеть! Мама, когда нет холостых мужчин. Ҡара тайҙыра, бляха-муха. Ёпа мать, вот поэтому я и сказала, быстрее нам надо отсюда уезжать. Меня Паша, бляха-муха, видали, что делает? Уже машина тая. Мин, короче, так решила, то, что я позову на свою будущую свадьбу Шахида Хамматова как ведущего. Если ты его позовешь на свадьбу, Зарина, меня не жди на свадьбу. Почему? Потому что он меня достал, этот Шахид. Нимәгә? Не потому что ул бөтөн юбилейҙарҙа, бөтөн туйҙарҙа, даже шәжәрә байрамдарҙа. Шахид, он меня как будто преследует, понимаешь? Я прихожу вот на праздник, вижу Шахида. Если я вижу Шахида, у меня сразу настроение портится. Потому что я знаю всю его программу. Я знаю, что будет, кто будет, когда он будет петь, когда он вот так пошутит, когда он будет танцевать, когда будет этот флешмоб. Ах, Мин уже күңел аса алмайым, потому что одно и то же. Всю программу, мин уже могу сама уның программаһы выезжать по республике Башкортостан и проводить свадьбы, юбилеи и шәжәрә байрам. Нет, свадьба душевная, прикольная, очень хорошая. Свадьба нам понравилась, кормили вкусно, было очень круто. Но программа Шахида. И сам Шахид тоже достал. Прости, Шахид, ну бляха-муха. Мин же тоже, блин, киләм вообще-то, блин, мероприятие, хотя бы что-то новое увидеть. А тут ты со своей программой. Я уже не могу это выносить, понимаете? Нет? Я уже боюсь ходить на какие-нибудь юбилеи. И туйҙарға, блин. Башҡорттар, успокойтесь, пожалуйста. Наймите какого-нибудь другого башҡорт ведущего. У нас что, башкирских этих это, закончились ведущие, что ли, я не знаю. Ну, ысынлап та беҙҙең башҡорт ведущийҙар башҡа юҡ, что ли? Блин, Захид, прости, конечно. Как думаешь, он обидится? Томырылып зәңгәр яулыҡ иҙәп пояс сара. Ялан тәпәй йөрә аҡ ҡайындар миңа таба. Бар юлым иркен баҫыу ҡырҙар аша үтә. Алда мине янар усаҡ булып өмөт көтә.